Hoi anō rā, he ai ki ngā matapae huarere, tērā tētahi āwhā kino te whakatoitoi mai nei, ā, māna ka raru te haere a te tangata hei ēnei rangi whakatā. E kore rawa te hunga e haere ana ki Tūranga mō te whakataetae kapa haka ā-rohe e kīia nei ko Ngā Tamararo, e puta mā te whāwhārua o Waioweka īnaianei, nā te mea kei te katia mō ngā rā e toru e tū mai nei. Nā whai anō kua whakaritea kia rua rā te whakataetae, Kia taea ai e te tangata te haere mā te ara takutai ki Tūranga. Ā, kei te pērā tonu. Whai anō, ko te papa nei kei runga i te atamira, ehara ko te kei runga i te papa, te whakanikoniko, te whakapaepae, whakariri, hui. Hei te poupoutanga o te rā āpōpō tīmata ai te whakataetae, ā, hei te 11 karaka i te ata o te Rātapu te whakawhiwhi tohu.